Hola, soy Guillermo Park, cirujano maxilofacial. Estamos aquí con nuestra paciente quien es bruxista y el día de hoy vamos a empezar la terapia con toxina botulínica para mejorar su problema. Acompáñennos. El primer paso es diluir la toxina botulínica para poderla ingresar en el organismo. Luego limpiamos la zona donde vamos a inyectar para disminuir la carga bacteriana y no ingresar bacterias al organismo. Y procedemos a inyectar en los músculos encargados de la masticación. Esto nos va a lograr una gran relajación, va a proteger nuestras piezas dentales y va a permitir un descanso mucho mejor. Este tratamiento es la etapa inicial de la mayoría de los pacientes bruxómanos y nos permite lograr los mejores resultados. ¿Sufres de bruxismo? Agenda una cita con nosotros.